Da ad ur ttuɣ ad awn-iniɣ mas tin tkkam la dinna tɛicm almuqqar wis kraḍ. Asayes-ad ka mu nsemma asayes n ssirdat ad tccem, d ur gis illa ma tcettam. Nira nmmatti. Manar was tra nmmatti? Ḥna ng iwt. Uhu, ha nkni nutra mani. Hati is ran kan akk s aytmatnɣ lli llan ɣ lmalaɛib n tkurt. Dar imir d ukkut n ukur. Alu, alu, Berbella. Berbella. Ṣṣaḥt yelli-s ultma, nettat ad d-izwaren. Amma imesmaren, d amejjay-nsen, iɣ ka ṭṭallen ɣ ssuq. Ur dis tqṣudt. Ra nlkem ɣil tiznit. Aṭbib rad am-ig tissegnit, yan s iwssan n ijj unccaf. Ini ɣwanna, ay awin mani dirris, mani iswa kra. Hati s ka ur tfhmt. Sfhem a sidi, sfhem. Ma ur tqṣudt. Ma ydukti. Nekki ma s ur tenna ara Marina. Zayd kiyyi dar tẓert mani ka m-iga aṣṣad. Wah, yestan yessan. Bla lihwan. Nniya bla kiyyin. Illa ma yettahlen ɣ aṣṣad, immut ṣṣbaḥ. Tilila, akk tessiḥ. Ṣṣdar ugayyu-ns. Hunna, anna kan kara ɣ aqran, wa selluf, wa ɛbella, wa lbakur, wa lhendi, abḥra ka ur tessel selluf. Mamnk? Ncallah, ɣin ur tnekkrt ad drs iɣ-zzis. Ukklɣ fllak Ṛebbi a Xsay, ula kiyyin a Blɛid, mu afan tskrm-iyi. Ini, yak ur kiyyi seqsaɣ tassaɛt. Uhu, ɣmi. Ur tẓrit yan ar iyi-isiggil, yiwi-d kra n tṣabunin, kra waman jjanin. Ad tẓrm aselluf deg annum ad t-ittum. Waxxa ur tẓer. Nekkin ar as-t-iḥuddu. Tarta, sdis n kilu n ccfenj, tamen bla lwada ya sissu. Wak, wak, kan ki yemmutn. العروسة، العروسة. Nni ḥagga ur tfejjijt ugayyu-nk. Ad nstehmnaḥ kenki, si lḥaj. Gawd ugayyu-nk. Ṣaf, gawd, gawd, gawd. Ran kullu tlegrɣ-t-in ɣ lbit s lqfel n tsarut. Tsarut? Agerram, sdi, ɛam, sdi, sdi. Sdi, sdi. Nekkin, is d-ruḥ. Tillas, ur tenbahra mzal. Tessent ma ixaṣṣan ɣilad? Ma k-ixaṣṣan? Iqqan-d fell-as nɛessis, ar d-sseɣ ma d-gan. Tittiksuḍ, sɣas lliɣ ikkis aydan Si Muḥ Ulḥus. Icca Sakuray, sul iqqen-t ɣ lbeḥs. Iwiɣ ak tsurt imitar n ɣwili d-uckan, tadgwat idgam dar Si Ḥemmu. Yitfettu fell-as littihan. Anǧedri tasa d wul. Wak, wak. Tufla. Tayelgi tambarkit a tufla. لا، أم يوري ما داك سبب داك غير كذا. ما خدو يبقى غد الصاد بيت اختي الدين يصحان. واخا. أوا كاين ربي. أي ديكوريا موليدي. أسنقري كينا زوالي. إفني الماء تالغت. ريكا، سفلتي لك غداك. ولا حتى كاينة بالعكا. هان غصاد نبدا. كريكاتيان، دو غراسس. ماذا حنا غير تسكت. Ah, vous êtes chez vous, hein ? C'est une grande fête. مشاور سوريغ تاكوزين. Comment ça, مشاور ? Du tourisme. C'est une journée qui n'est pas comme les autres. بس نيت غصة ولي كازو دوية. إيه، شنو؟ دار الغاية غير. يعني لا، لا، كاين تا إبراهيم وساري تهناو. ماشي كاين، أرت اللي غسلاو ليا الصالحين. زون كاين. أركيتي تصان، تقام تنيت. ملات ديسكيتو تلا الفايت، ورات غمام غير كنا. ديك سوري خاصان. أركيستيني. Ṭaq, maq, ṭaq, maq, ṭaq. Lḥurma, ṣṣad isul yat tklit. Rad ṣfḍɣ tilwaḥ, rẓɣ tadwatin, ḥsbɣ d idammen, ih, d idammen. Ra ma nssa. Ifis iffus! Ifis! Ar tssnm ma d-ittffɣn d imawn-nnun. Hat ifis iffus ad. Waxxa ay amɣar, waxxa. Ad zwar nmḍl imuttan-nneɣ. Ajj ma illan gr ugat. Limurat n tmazirt ad d-izwarn. Azemz n twisayad. Ad aɣ akk ur issiḥn mayan, iqqan-d ad naf tarirt i tmukrist-ad. Ad aḥ ur isnḥaccm Ṛebbi. Kullu ma illan iwi-d laxbar i lkenz lli ittyumḍaln ɣ Ugadir. Anir, iga Zuhri. Nttan ay igan tasarut n lkenz-ad. Awa hatin ɣilad ar ugerzam. Nttan d trabbut-ns. Ntnin ara ifuz s lkenz-ad. Issent ad ak-iniɣ mad ayad. Iɛezza bedda dari ad d-ackiɣ s uḥdar n lqahwa qbel ad ftuɣ s lxedmt. Ur iyi-tnetmaɣ. Acku kiyyi ad da teṣṣad, kiyyi ur ad sar tcibt, ur zund lgens lḥelluf lli d-ittlaḥn zzbel f bnadem, nnan-ak ra ng zund tbid. Ih, zzallat. قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق. Dars isserbeḥ Ṛebbi. Amin. Hati, awi-t. Waxxa lḥaj. Hiya ɣilad a lḥaj. Wallah a gma ar tɣẓant. Mamnk as iyi tukrm? Lpiratage? Uhuy, nekki, tamaɣt-ik ad dari igan tamaɣt. Lɛsur, wallah ɣilad nit, am kra tmuddut, ad zwarn g ufus. Aha! Akka Ṛebbi! Lɛna-k, lɛna-k! Hakda lwald! Tawdi mskad, mskid! Awa acki, acki ad daɣ g ufus. Ad tsikkleɣ, a bnadem, ad tsikkleɣ. Yak! Ifulki, ifulki. Ay saɛd Ṛebbi, ay saɛd Ṛebbi. Ula d isqiqin-ad ifullus, ṣṣbaḥ lillah, ula itfissas. Ad sut icɣur ur d-is actaɣi. Sɣraḥ li lɣruḍ tasank. Ur d-is akka twarga, gaḍ ɣik lligan. Awa tukan ɣ imknawen. Kull afullus-ad, ad nit-nzr tibiya. Ur ssaḥ ma iga ɣad iččan gr uglan-inu. Ad kkseɣ assif-ad nit, ad t-srseɣ. Ur akka yitnam, mani ka srut ga lḥalt-inu. Ma kunt hliya, ma ɣ mtedda. Is illa ma ɣ kunt taws. Ma izaynan ur fad itsekdu. Fk-iyi kra n tmatat, ma s ad tḥeqqeq izrin tara. Ixef-nnek icab akk n tgemma n Bambar. Hati is tikkest hnak ɣilad. Hati zrin 20 useggas s udimik. Argaz nni ɣenna lurṣa, ira tisti. Mun ɣen di ṣṣbaḥ, ad tisigi. Hawa ma zad. Walu, ma ɣ tesfelt i kra? Bidda tamubil turẓut waḥyan ad jra giti. Awa sidi, lewraq ad ula ntnin, lḥaṣil kullu ma nugut nttiliḥ. Iblis, ad t-inɛel Ṛebbi. Istiras llufa. Ccɛb. Isthenna-k Ṛebbi, ɣilli kullu irxan. Iɣ t-in-giɣ lmikanisyan. Sthenna ixef-nnek. Ma k-zayɣ a tumẓt agayyu-nnek s yifas. Yak ur d-isgik tɣamat ɣ tjdawt-nna. Tihmmi. Zun tinu. Waxxa. Awa ttɛli. Awa ttɛli. Ur fell-ak intlumya. Tawri, ar ukan s-as-tliɣ. Waxxa. Umriḍ n kullu tnayi zzenzat. Nkcm lḥna s gis inna rrwaḥ, ili gis Buḥemrun, kullu ma ttaɣ ikan. Lḥaj Kbuṭ, lḥaj Kbuṭ. Iggʷt wawal ifissi. Hati, hati, hati. Iɣlab s Ṛebbi iget. Zund, zund. Ay, ay, ay. Vraiment, ljnn aɣ tllam. Ljnn aɣ tllam. Uḍwal Wafa. Tagi ar awn ttiniɣ, han Fransa ur tga ttekka abla irgazn Uḍwal Wafa. Iga lɛdu ṭṭabiɛa ara idmarnan. Ay amɣar Sayid, ikan ak isidan. Ara k-yini takmist. Ad tesɛud tiɣaras. Merci, merci amɣar. Wa k-yini Ṛebbi lhedrat. Ssuq idgaw, kiɣ kullu, ssuq fariɣ. Sɣaṣṣat, ayen as-nniɣ, d ayen as-kkreɣ ay illan. Rad awiɣ iklu, hiya rad awiɣ iklu. Sla ya Ɛica, ula maṭica, ula xendica, ula ma d akk. Ur iyi-iɛjib. Rad ak-ssezgini. Sɣiɣ dar 22. Ma ra zza skreɣ a Ḥeddiya? Ad sxerceɣ inna, neɣ d as-t-in-qqneɣ d berra? Ssiki, ssiki, ma mukriɣ, ur t-akk-cciɣ nekki. Dyan kadri, ar d azekka, tella slukt ɣ udwar-a n Lɛerba, awiɣ-am tigis. Awa k-ihenna Ṛebbi. Amin. Ṭṭal, fiyt-aɣ ini aqalb n sskeṛ, ar azekka ɣ inṛẓ bu tḥanut, awiɣ-ak-t-id das. Tufit ay tfukkut. Lḥurma lk, lḥurma. Ṣafi, aqid, aqid, aqid. Izid melyun. Lqal cnat, ad zuriɣ aman ɣir lgirra n Lilman, lli izrin ɣ Landucin. Wahli mta tessent ma ten-id-ifen, ur akk ra tsaw. Lḥal zik, maḥduṭa d yuda lɛaql i ccarika, tini, imsdir kurta, smun, ismun, imsdir kurta. Tuɣ. Waxxa, ur gis bas. Iya, ttcatiɣ d lfuqaha lɛalam kullu tnbadgan d lklyan inu. Ini ma saɣ imtli tadamt لم يلد ولم يولد. Inda s ad tkerkert taman ifessusen. Isawel di Lḥusayn. Fkra Allah xir. Ini xaṣṣat lmaḥala. Lmaḥala di xaṣṣat taft stanna yella. Kullu ma d-kkiɣ ssneɣ kečči ketta. Issimat ay zawd. Tradduḥ, ad awiḥ asqul i ṭṭalb. Ay ẓer ma yeqqaz n tamḍiṭ n xalti. Illiɣ d urriɣ ɣ laboratoire. Hayenni d ittukcem. Inni ar tgga taɣwit, ay lliɣ ttḍarn ibxuy. Uxtas d iban ubrid. Lliɣ turni pa ḥunay, aḥunay akka hakka. Hakka wa. Nessisa deg tkelt. Ur ḥisben arraw. Ar zik-is.